o te whatala whawhoi le mai wanga lo tātu no nei whau o tātou wheloa i whai unga le nei vai aso ai alo mai ia o se whapoponga whai nei o tātou pukalame o tātou update o mea lo tutupu i Samoa nei. E to ono i lantou o tāu fia mai e leo leo, mai le fia anga o vai vaseuta. Whamanino e sauna anga le fia ngare min komsinga o leo leo, awa paulongo i tino Filipo na ia tā uahi. O le se tali atu o le matanga luenga o leo leo, i se wala au mai i le fio anga vai vaseuta ona o se wha o ngā lima, pei tai, na maua ai e leo leo i tutono le fale lea na ngai atu ai, nisi o pepa wa mahe ona te wina, o lo i eile whala au whaasahino le eisa, ua tā pena mo le whaatawina. E to ono la i lato o lo tā fia mai ai, e au fia ai ma se tasio li o lo tā lia fo i le whai unga le whaamasnonga i lana fo i mata upu, e pei ona mo lia i fo i whala au whaasahino le eisa, o lena maua i se hata video na sara lau lunga o penga ta whailangi, na lafi lunga le wha alo le whale, ai na pa ui fo i lalo i lumo o malo le malo, ma maua i o ia, o le atu la i lato i luma o le whaamasnonga i le masina nei au kuso, e tali molianga o le umia o whala au whaasahina. E le ai se la au malosi na maua mai i lea whaalawe lawe, lea na tali e tuaile matanga luenga leo leo, se iwanga na se lengi po tupe le i whaamaninom whaamautu mai le komisina, a toi ma whala au whaasahina le poto le isa, lea na oina mai e leo leo. E se furu te sima le 5 miliona le tau a toa wafi mo li e whaa ma transforma e lua, lea na tatala lo ia le whai unga le vai aso, i le malo si anga wha le tise i lona no whanga i flua sou. I le sauno anga au tua le minister le fionga olo a forfiti wa aina ia sauno ai, o nisi nei o vaenga o tāpena penanga ma sauno ninga le malo si anga wha le tise, e tali atu ai i le teimi, e mo mia tele, ai le whaonga aina o le tise, ai maise, o tali ngā mā loa o le tātou nuu, i le fono o mā loa o taupulenga, le whai maia le whia Samoa. Le manatu le malo si anga wha ele tise o le asi tia mawalungai lona whaonga ina le tise. O le leia ti lae pei on tātou mori mawina. Ua ausia i nei o tātou whaala putonga o malosi tau e tise. Se tau mo whainga, a o se sao tā ua. A wale tā penanga o tātou malo i fontanga tunu o tau pulenga i a o topa i tau sanganeng. Ina ia mauti noa, le ato toa o le whaatino ina o le pito la au o le tātou pulenga. Awa o le teimi tonu lea, o le a matua sitia i le whaonga ina o le tisi. E le ngata i lea, ai o tā penanga ma whaasauni pēa o le pulenga. E tali le vame sitia o mana onga lo tātou watinuu. I le whaonga ina o le tisi. E o foi pisinisi tuma oti. Whala putonga mautanga ruenga tātou malo. Ua whaapena foi o no maita wina le sisivi foi lunga o le whaonga ina o le tisi. Mai lea masina i lea masina. Ma ua aranga te tau ai. Ona sitia le au o nanga. Le nei la ua iaia tātou wafi mōli nei e wha. E ta inua me ka waki i la fiatasi o a whaolaina i le so. E tolu wafi tele ia pe ona tau se sila atu iai, motu monei, ai tasi ua whapiinga i le motu tele sa la whaima o le hopionga te skawa, ke hoi le sisi matupenga, ya me se hoi le telefono mo ki whatonu, ia molenga le tele, a whai o sunga le mapepe au mo whapianga, ia petonu o le amapia, ia le neha moe moe o warawa le tau tueina o su tato tunou. Ia me se hoi tato walo atu mo tato tele, ia tāle, ia tato tunou, ia malo whapitai, ia taro lava, ia sang whamanuia le tua i ne afi, ia ele ngata o tumua ne, ia whapea poi so mato motu sa wai, ia whamanuia le tua, ia manuia tele, tato whamanuia ne aso. Ua te ena le fionga a whamasanga le ia taua Samuelu, o le tsui komisina le matanga luenga o leo leo, o ia fo ia lo upa aia le whalepui pui tanu malala, tua inga e pe ona whai loa
e nisi o lo o tau fia ilmo no whanga i tanu malala i lumo le whaamishinonga e whaapea o lo o sawaina ila antou ele au whai ngā ruenga a tanu malala. O nisi o vaenga na whailoa ila antou i lumo le whaamishinonga le teime tū la iei na nātu tā uai ele o mawhai o na te tala i nātu ele au whai ngā ruenga a tanu malala hawa noa e asi asi ato i o lātu a inga e asia ila antou o lo nofo i tu tono le nofanga. Ai mai se o le si vaenga na lātu whailo i lumo le whaamishinonga. O le tūlanga e lema whai o na tu inatu. E leo whingaruenga tanu malala. Lisi o lo o iai swafa ta itasi manu mera. Alo ia e mawhai o na lātu whaafasota ia. Mo le vesosani pe tūlai fo i o lātu mo ianga. O se mta upu na matuate e na malose e le fionga ale ia taua Samuelu. E peo na fesilingi ai sona finangalo. Sau noa le fionga a whamasanga. E le moni le atua inga. A whai e tupu le vaenga e ma whai o na whai loa e pāngota. Po i la atua lo no fosale tono to e se matau fia le no fuanga. I le hase singa ale wharabutonga. Po o le vaenga suru whainga leo lo o asi i whai unga o vai yaso te itasi te tono le no fuanga. Ma so se fai tionga po so se tulanga e whailo e niso lo tau fia i le official sulfa inga e iai foi le malo si anga o le official sulfa inga e fesilingi aila tau ma whao o tu lea whaasea itai o lo so longa le leimea uma mai le o iai se tulanga whapena o whailo atu pe whailo atu le official sulfa inga leo wa mautu le aso isu ina ile mata upu e whaasanga ia ila tu o lo o tua ia i le whauina lea male whaia leo whamatalanga e tua ia inisi le maliwa i se tamaonga. O le whaiunga le neiva i aso na toi whtula ia ila toi lumo le whamasinonga whaitu malo i lumo lana fionga ta lasa sa anga atoa ma whaamautua i le aso lua sifuma le ono o le masina o mei le tausanga whaurua o lima o le aso e su inai mau o le neima ta upu. O le sunga sa muelu sua o whaamauina foi e se lau se fuluma le fitu morianga le tua le loe whaasanga ia te ia. Lima se fuluma le valu morianga molona to lua siwai kepi. Se fuluma le valu morianga mo le whaipule le fionga whepulea i whai matasua. Wha morianga mo li o whaatalo malama au awa ma le iwa morianga mo Lisa Marie Smith. O whaatulanga i le fionga le whaamsino talasa sa anga atoa le aso se iwa o le masino se te male tu sanga le nei. E whaulu atua i nisi o tā sanga pe a lato fina ngalo i la tau lo tua ia mo molia e tu sa male tu e whaatula ngana e le tua leo leo o molianga o lo o molia i la tau. E pei o na sila fia o le vaiason se mawai atu nei na tu ina mai e le whai unga le whaamsinonga apili. Leo wa te e nai le aso na whaamautu e le whaamsinonga whai tu malo o le masina nei au kuso i lo na aso lua ono. Le na tuku e su ina ili o nei mata upu. Tunga tātou pukarame peo na ie tātou whiro inga masani, vaiaso te tasi tātou whiro ili vaiaso mua mua, manuia tele whai unga nei vaiaso, soifua mai manuia.